Millal käisite teie viimati Salme kultuurikeskuses ja millised mälestused teil selle nostalgilise hoonega meenuvad? Täna taas avati paari aasta eest rekonstrueerimisse läinud ajalooline hoone ning nüüd on kõigil taas võimalik sammud Salmesse seada. Salme kultuurikeskus oli rekonstrueerimistööde tõttu tükk aega suletud. Täna toimub siin aga meeleolukas avamispidu, et taas avastada siin pakutavaid võimalusi. Lähme piilume sisse! Kogu päeva vältel oli võimalik osaleda Salmes tegutsevate huviringide proovides, Salmet tutvustavatel ekskursioonidel, nautida lasteetendust või lihtsalt kontserti kuulata. Milliseid emotsioone tekitab teis Salme kultuurikeskuse taasavamine? Väga põnev oli, polnud väga ammu käinud, sai lastega käia marionette teatrietendust vaatamas, siis vaadata ringi ja see kohvik Leelo oli ka minu mõelest nii ilus välja, et tahaks kohe tulla see sööma. No ikka häid, siin on nii palju huvitavad üritusi olnud. Siin olid minu nooruse ajal peod ja igasugused muud üritused. No mina olin ka ennem remonti siin ja tore on sellepärast, et saab kullaketrete trenni teha seal, kus varemalt. Kui veel mõned aastad tagasi tegutses Salme kultuurikeskuses 30 huviringi, siis täna on neid loetelus 13. Puhkpilliorkester, erinevad tantsutrupid, koorid, tsirkusestuudio ning teatristuudiod. Legendaarne marionettiteater, kes ka täna etenduse andis, on Salmes tegutsenud juba üle 20 aasta. Ja kellelgi pole nii kauneid tütreid kui minul. Marionetti omapära on see, et me mängime väga pikkade niitide otses ja kui te näete, siis on nagu väga spetsiaalset lava vajame. Me ei saa kuskil mõjal minna niimoodi ringsõitudel käia mängimas selle lavaga. Sellist spetsiifilist lava ei ole nagu ei Eestis ega siin Baltikumis ka kuskil läheduses. Nii et selleks me oleme väga nagu aheldatud selle maja külge. Salme kultuurikeskuse süda ehk suur saal on hetkel Tallinna linnateatri kasutuses. Kõige suuremaks uuenduseks on see, et lava asub nüüd publikule lähemal. Ja lisaks ka see tehniline võimekus, mis siia pandi, et mulle meeldib öelda, et see suur saal on nüüd meil üks paremini varustatumaid saale Tallinnas. Et siia investeeriti suurusjärk miljoni euroest uut tehnikat. Et kõik need uued valgussillad, uus helitehnika, et see oli päris tükk tööd. Väikeses saalis, kus vanasti oli kultuurikeskuse tantsusaal, toimuvad hetkel samuti linnateatri väikeste saalide etendused. See on nüüd muutunud oma värvust. No, võib öelda tegelikult, et see on täielikult muutunud. Et kõik inimesed, kes vanasti tantsusaalis käivad siin nüüd. Ja see siin tekib küll see ohhoo-efekt, et see on täiesti teistsugune. Kõik need valgussillad, mis paigaldatud on, see on ikka hoopis teistsugune. Et sellist nostalgia hetke siin enam ei teki, et nagu Salme kultuurikeskus on tegelikult üsna nostalgiline koht, et siin on pigem selline kaasaegsem tunne tekib kohe, kui sisse astuda. Seda jah, nostalgiat siit enam ei saa. Hoonest võib leida ka nostalgilise ja kultuurse kogunemispaiga kohvik Leelo. Kohvik on tehtud 60-ndates stiilis ning asetus on täpselt selline nagu ammustel aegadel. Iga tahes tasub külastuskäik taasavatud Salme kultuurikeskusesse ette võtta, sest seal toimub palju põnevat.